Hola, vamos a hacer un video de las fogatas. Lo primero que quería enseñarles es que si ustedes ponen una fogata, le lanzan una poción, se apaga la fogata y la podemos volver a encender en cualquier momento. Aunque hay muchas formas de encenderla. La primera es poniendo el fuego arriba, o si no, en quemándote y encendiéndola. Te lanzas la poción a vos, le apagas a ese. Vamos por la siguiente. En las fogatas. Este es un dato curioso que no se lo voy a mostrar. Que en las fogatas, además de dar luz y lanzar humo, hacen otra cosa que es. Funcionan como horno, pero este horno sería un poco más raro. Porque si ustedes ponen una fogata arriba de un fardo de heno, este humo sería un poco más alto. Un poco mucho. Por eso. Que si no le ponen nada. También lo que decía de que es un horno, que las fogatas se pueden usar de hornos y no de carbón. Es muy útil cuando empezás un mundo. Otra cosa de las fogatas es que ¿para qué iba a decir? Y bueno, si ustedes tienen una casa y le ponen y no saben qué techo usar, es una casa normal la que acabo de hacer. Espera que me saque las fogatas. Pueden agarrar las fogatas, picarlas y bueno, hay un truco que pueden hacer todos, no, o más bien decoración, es hacer esto: agarrar cualquier tipo de horno, yo agarré los tres, hacer 3 agujeros en el piso, poner 3 fogatas, las agujeras tienen que ser de 2 de profundidad. Agarran antorchas de redstone, así queda un poco mejor. No es muy importante las antorchas. Entonces las antorchas largan un humo. Y ustedes pueden hacer esto. Y queda bueno. Si quieres que el humo salga, tienen que quitar las antorchas. Está grabando. Bien. Entonces, lo que hacen es esto. Y les queda bueno. Y a lo que venía con la casa. Ustedes agarran una salcadora y se la lanzan a las fogatas. Y como ven, queda en esta estructura. Y por dentro, en esta casa pequeña, le queda este techo. Y acá sale humo. También se puede hacer que con vallas y escotillas pueden hacer unos distintos tipos de bancos, como por ejemplo este, que lo que hace hacer es poner, lo que hay que hacer es hacer esto así, así. Así, es un poquito mal, lo voy a mostrar de vuelta acá.
Todas estas cosas las pueden usar en sus mundos. Por eso las estoy mostrando, para que las usen en sus mundos. Y esto queda como un banco. También se puede hacer otra decoración que precisas en troncos de madera, varas, acá, no, en varas de hierro, este pasto. Antes se hacía de otra forma, pero ahora se puede hacer de esta forma en varas de heno. Varas de heno. En varas de heno. Varas de heno, en varas de heno, varas de heno. Ojo. Y otra cosa de heno, y hacer que sirvan de porque ustedes se pierdan. Esperen un segundo. No sé qué están. No se compré nada. Y dicen, uy, ¿dónde está mi casa? Espera que voy a hacer de noche. Ven la luz de las fogatas y saben que es por ahí. Entonces bajan. Van. He sido otro antes, que era con un encendedor quemar esto y abajo poner piedra, varas de hierro, y hacían esto. Ponían madera, o esto hacía yo. Cuando vivía en un bosque, hacía esto. No, bien. Y acá ponía o este pasto, que está bueno, o este. Este pasto lo voy a poner de este lado. Y de este ponía esto. Siempre tuve una duda de pasto es mejor. Y hasta ahora no le encuentro la solución. El tema de este pasto es como infértil. Y queda así en las casas de hierro. Ahora lo que hago yo es pongo una fogata. Y puede que en algún mundo haga esto. Aunque precisaría muchas pociones.
Creo que fue acá. Esto sí lo hago en mis mundos. Y pongo unos bancos de madera. Y está bueno. Y acá se va a terminar el video de la foto. Chau. Pero antes de que me vaya, voy a mostrar la casa 4x4. Tiene cultivos, una cama, una luz, que cuando se hace de noche, no. Esto lo voy a mostrar en otro video, pero no, lo voy a mostrar en este. Esto se prende, lo prendemos y muestra luz. Acá abajo hay una zona para ya saben, la mesa de encantamientos. Y acá se va a terminar el video. Chau. Espero que les haya gustado el video. Y no.